tabwera ndi mfusanamira zingapo. Nimafuna kuti ndisanapereke bwaloli kwa monedansi zanga kuti aphere mphongo ndi zibwereze. Kunena kuti 1 posachedwa pompa tawerenga mu newspaper ya Daily Times kunena kuti makosana awa achakwera ndi Malawi Congress Party yawo amapanga phwando, amalawi mukuvutika mukudya chiteze mu pasiku amagwisa ntchito 3 billion kwacha, mukapanga masamu 3 billion pasiku ndipo ikamatha myezi 4 ikutipasa chani 3 trillion. Ino ndine tigona ndi njala nkumazunguli kumakadya chiteze, iwowa amapanga phwando kumagawana ndalama. Ndiyeno ndalama njochuluka, ndalama yonse sanayimalize, ndalama ilipo, ndeti kuwapempha boma la Tsopano kuti loweruka ali mukalumbira mwapase 30 days, masiku 30. Information na Malawi ali nawo, ndalama zo azisunga, ndalama zo abweze. Ndi amene atipase ndalama ayo, amene atavomere kupereka mu 30 days kuti mwangoza nangozitenga. Ifa anthu ena ngosaba, ena anabadwa akuba, ena aja amango namizidwa kuti ayambe kuba. Ndiyeno amene muli osabanu, amene muli ndi ndalama munakagula nyumba kunja kapena mziko muno, atikwapempha APM kuti akupaseni masiku 30. Mu masiku 30 mukabweza misonkho ya anthu, mukabweza ndalama za Malawizo zimene tigulire chimanga anthu azidya, ndiye kuti inu simukhala ndi mulandu. Tipemphanso tapempha APM ubunoke APM amamva kunena kuti amene ati apange comply masiku 30 awa amenewo mwamvere chifundo. Tipempha ife tipitira kupempha. Koma kwa amene ati apange utambwali kunena kuti ndalama zo anatenga ali ndi zinthu zosagwirizana ndi malipiro ake ndi salary yake, fati kuziwa ana atumete mala mtima landilira ndalama Malawi muno. Ukayamba kuchita utambwali ndiye lamulo kamba kugwira ntchito usanene kuti ya kundisakasaka. Ndipo popeza kuti anthu ena nkhutu kumve samva, ndiye tikunena kuti bwana mukalumbira ikamata 60 days tisinthe ndalama ichi. Ifa ndalama zo azikwirira zafere m'manja asiwena zozochita. Nkhani ina ndionena kuti msiku muno pa 10 June kuchikangawa kunachitika zinthu kuti mpaka na pano misonzi ya Malawi sinaume. Anda chakwera ndi mboni kufa kunena kuti nawonso anali mafunso. Ndiyeno nthawi yakwana anonso pano poti pakhate paja wachokapo afusidwe kuti iwe tatiuze amene anakuuza kuti ndege inafika kuchikangawa ndani. So APM mukalumbira lowerukalo anthu akudikira a fresh credible commission of inquiry. Osati zija anapanga zofuna kuabwatika amalawi maso zija. Tikachoka pamenepo nkhani ina akuluakulu nkhani ya sugar. Nkhani ya sugar Malawi muno ndi achibwana yafika chitonzo. Ndiko yankhula pano sugar kulibe. Koma tindi kampani ziwiri zopanga sugar. Kampani zo zimapanga phindu. Ndiye kuti kampani ya Irovo ndi aine yake. Aine yake usasamala za mavuto inu ndine. Aine yake usasamala zota Malawi amavota. Ndiye bwana APM nkhani ya sugar tichedwepo. Imene muitenge kukhala nsina milioni ofunikira kwambiri fa sugar kupatula kuti amakusira ntchito m'manyumbamo amakhala pachiwiri ndi mafuta akamapezeka amakhuza kayendesedwe kabwino kachuma. Sugar has got a multiplier effect to the economy. So ndi nkhani yofunika kwambiri tichedwepo. Ndiyeno poyambirira first things first Salima Sugar ndi athu Malemu Bingu adali masomphenya kunena kuti tithane ndi mavuto a sugar Malawi tikhale na kampani yathu chifukwa manena kuti ndi zathu salowa nkhola koma ndizanga ndete ndi Salima Sugar kumene kuchofunika kuyende sache. Salima Sugar ikonzedwe tiziyangana kumene kuli ndalama zathu. Chinthu china chonena kuti pamuzi pano tinali ndi boma ladyera, boma limene manguzo kuononga ndalama kumangongola ndalama kumangira kampeni. Mboni ndinu Malawi malandira ma 50,000 amapereka ma 50,000. Mboni ndinu munaona ndalama za nkhani zikungopita kwa anthu osayenera pamene anthu akuona njala. Ndiyeno tini ngongole zambiri fana ndalama ziyamangongola mabanki ena ukira ntchito mboma kuti mulipidwe amachita ukatenga ngongole ku bank ma commercial bank. Tini ngongole zina zakunja ndiye ngongole za mdziko muno sanga tikhululukire fana ngongola ku mabanki akupanga business koma ngongole zakunja titagwada pansi akoza kuti mfeta chifundo. Ndiye tikupemphani kuti bwana APM mukangolumbira lowerukalo mukhazikise komiti. Tili ndi anthu amalawi ona kuti kunja kwa amadziwa anthu oti akayankhula amamva. We have got people that speaks the language of those people, those donors and development partners. We have got people that have got connections. Bwana apaseni mpata tikhale ndi a high level task force yonena kuti ntchito yake ikhale oti kuyenda kumema mabungu amene tina ngongole kuti atimvere chisoni. Chifukwa ndikupera kuti mwina anduna zachuma akayamba kugwira ntchito kapena governor atiuza ngongole yathu. Zikukhala ngati kuti panopa
we are bankrupt kuti ndalama imene ikutola MRA tikuyerekeza ngati 1000 ndeti ningongole zomakwana 900 kuti tidani tipereke akatere ndalama zogula mankhwala sizipezeka ndalama zolipira polisi sizipezeka ndiyeno mwina nkhasako akatikhululukira tikhala ndi kadanga kuona kuti tipange zitukuko manifesto ija kuti ikwaniritsidwe ndimaganiza kuti ndingosindika pa mfundo zimenezo famanena kuti mphini yobwereza ndimene imawala